Tipra Motha, Bubagra. Hey, mama. Bukhuk Hamari, bo yapharnai chini Sir CM. Yago khorlainai sujatanam, aboni yagulo haino hai ni local ni MDC chini Sir Runel no rwinai borokno totra kani phano khe chwng yapha khorlainai do. Aboni yagulo yapha chwng yapha khorlainai. Tini chwng oro phaimani main uddesho hwnkhe nongni o kami amchaini borok bai, chini Tipra dophani borok bai suk duk kok salainai. O kami amchaio waisa phano ADC ni CEM, EM hwnwi kaphaiya bo hwnwi ang je khobor manmani, information manmani. Tini puila ba prothom bar o chini honorable CEM, TTAADC ni hai manwi phaikha o amchaini o Mayawati kamio. Omono o amchaio bahai khe chwng development khaina nang, bahai khe chini choba bwskangni Greater Tipraland no chwng kwrak khainai, bibinno je kok chwng tini chini CM ni yago, tei chini honorable EM, Sports and Women's Affairs, bini yago chwng koinai, omono free discussion ni bisingtwi nongni kami amchaini je leader rok ba sadharon je Tipra dophani luku norok nong suk duk o kami amchaini bahai development khainai free discussion twi sapai je chwngno. Yapha khorlainai. O, chwng hai yapha khorlainai. Kobokmani bagwi tei kaisa jaga chini program tongo, tini just chwng formal program khailiya. Tamni hwnkhe lukurok bai manlaiwi kok salainai, tini kok bo salai mankha, norokni bwkhani kok, norokni nangmani kok. Salbrum brumni khaikha hinkhe chwng tamo sinai aigero nogo neta rok kok sai thangkhe o jonogon rokni subida osubida kok sanani sep manya. Jehani bagwino chini MDC ni je initiative namani belai kaham, lukurokni kok khwnanai hinwi. Je chwng khwnalaikha, jora kisisa ni bisingo phano je norokni amchaio drinking water ni problem, nini road connectivity problem, nini irrigation facility maya, nini medical sub center, omo hai rokni je problem wnglaimani, phunuk laimani, jono proposal lamani, belai khe norokno khakang yapharo chwng chini ADC haphangni bwkhaktwi chwng chesta khlainai, daiti daiti chwng khaimaya phano, twlwk twlwk chwng khainani bagwi samung yapri senai. Tei bo bwskango norokni chini youth generation rokni bagwi chwng kwbangma chwng initiative nai tongo, bahai khe chini sikla jubok rok, chini bwrwi maharokno self independent khainani bagwi, economically chwng develop khainani bagwi chwng kwbangma step nai tongo. Jodio chini ADC haphang norok sai mano, state government, central government chwngno phan rwya wngkha hinkhe chini oro mungsa rang puisa generation wngnani kwrwi, chini ADC haphangni kwrwi. Chwng totally chini project wise, chini scheme wise, chwng central government ni, state government ni thani o depend khainani nango. Tribal welfare ni kwbangma scheme tabuk sokphai tongmani. Norok jotono sai mano state government chwngno, especially chini tribal welfare ni minister borom gwnang Mebar Kumar Jamatia. Je chini rang rwthai rok chwng tabuk pending wngwi tongo, bophuru la rwnai sai manya. Bo uansugwi tongna rwnai hwnwi central government ni thani je rang sokphaijak chini earmark khlaiwi, bothorni bo rang tabuk jora rohorjakya kho. Asa khlai chwng manai hwnwi, chwng mankha hinkhe chini tribal welfare ni rang mankha hinkhe onek. kisu chwng khai mano. Chini rubber plantation ni scheme bo haino chini tribal welfare department ni hai khe je rwnani nangmani obo park se jora rwjaya kho. Hingke chwng plantation khaiwi ba nini farm khlaiwi nini omo hai kwbangma je chwng sak baithang samung tangwi abo mani o chwng chubachu khainani je scheme tongmani rok rwwi manai bwskangni salo. Jotono hambai norokni je lukurokni jwngjalno chwng solution khainani bagwi chini bubagra sak tharwi tongo, boni chaya nungya khlaiwi samung khai tongo. Chwng bo haino loge rwwi chini oro honorable chini EM tongo, chwng chini MDC tongo, chwng pura team chini Tipra Mothani joto team, sudu MDC, EM simi ya, jotono chini leaders rok bo haino sak tharwi tongo jonogonni samungno bahai khe daiti daiti khaiwi charwnani, omo hai yapri sewi tongo. Jotono hambai.